Personel Satuan Samapta, Polres Pariaman, Aibtu Indra Putra, SH, di sekitar persimpangan pintu lintasan kereta api, Kampung Kaling, Pariaman, Senin 2 Februari tahun 2026, melaksanakan kegiatan pengaturan lalu lintas. Kegiatan ini merupakan bentuk pelayanan prima kepolisian kepada masyarakat, khususnya pada jam-jam sibuk saat aktivitas warga meningkat, terutama di pagi hari.